lom ka laén. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera keu rakan syedara mandum ureuëng Aceh nyang na di dalam nanggroe maupun nyang di luwa nanggroe. Semoga senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, dalam kesempatan nyoe ulôn tuan ingin lôn nak tanggapi bacut teungku-teungku rakan syedara nyang dari PA. Jadi teungku-teungku lôn lakée meuah lôn tanggapi bacut haba droeneuh. Bah. Meunoe teungku, nyang peureulée neuteupeue lé ureuëng droeneuh dari PA. Ha? Nyang bahwa rakyat Aceh, bansa Aceh, seubeutôi jih hana beungéh keu PA. Ha. Kon han geutueng PA dan kon han geutem dukung PA. Ha, teutapi bansa Aceh nyoe beungéh geuh, beunci geuh, dan meurasa keucewa geuh keupada ureuëng-ureuëng nyang na di dalam PA. Pakon? Kareuna peureunah geubi keupeucayaan mutlak keupada ureuëng PA, teutapi keupeucayaan nyang geubi lé bansa Aceh dikhianati lé ureuëng-ureuëng nyang na di dalam PA nyan. Ha. Bukti jih nyang ka u likot, ha? Watée nyan, DPRK ureuëng droe teuh ka ureuëng GAM. DPRA ureuëng droe teuh ureuëng GAM. Bupati karab 90 persen ureuëng droe teuh ureuëng GAM. Dan gubernur pun ureuëng droe teuh ureuëng GAM watée nyan. Watée Doktor Zaini Abdullah deungon Mualem Muzakir Manaf watée nyan. Nyan ban. Nyang keuh watée nyan watée gubernur ka ureuëng droe teuh ureuëng GAM, seharus jih nyan keuh keuseumpatan bagi geutanyoe. Watée nyan keukuasaan geutanyoe ka na, keukuatan geutanyoe ka na, péng teuh pih ka na watée nyan. Ka? Seuharôh jih watée nyan geukheun lé gubernur geutanyoe, lé peumimpin geutanyoe, nyang peumimpin Aceh, ha? Geukheun bak peumeurintah pusat, "Wahai peumeurintah pusat, lôn nyoe adalah gubernur Aceh, lôn nyoe adalah peumimpin rakyat Aceh, lôn nyoe meuwakili daripada rakyat Aceh. Lôn peugah bak droeneuh, wahai peumeurintah pusat, bak uroe nyoe droeneuh meuseuti wajéb neupeunuhi janji-janji peue nyang ka lheueh teucantum dalam peurjanjian MoU Helsinki, uroe nyoe wajéb neuteupati dan neupeunuhi. Apabila hana, lôn seulaku pimpinan rakyat Aceh, lôn seulaku peunyambong lidah daripada rakyat Aceh, uroe nyoe lôn peugah bak mandum rakyat Aceh untuk meusatu keumbali, untuk meusapat keumbali, untuk meusaboh droe, untuk muprang keumbali deungon Indonesia." Seuharôh jih lagée nyan geukheun. Ya. Dan watée nyan teuh ka na keukuasaan, péng teuh pih ka na, adak tabloe budé-budé, ha? Ka na ngon tabloe, tabloe budé, takeubah apabila memang peumeurintah pusat han item peunuhi lagée tapeugah, maka tajok budé bak rakyat geutanyoe. Nyan ban. Ureuëng Aceh tabloe dari péng teuh ka na, daripada tabloe moto-moto simpati seutôt, leubeh gét tabloe budé-budé AK, tajok keu rakyat Aceh. Oh, apabila beutôi-beutôi han item peunuhi nyang geutanyoe lakée nyan, harôh jih. Ha? Rakyat Aceh, ha? Meunyoe ureuëng Aceh, meunyoe tajok budé, nyan lagée tajok kaméng kasam. Ya, tajok budé nyang sikrek sapo pula AK 47, nyan lagée tajok kaméng kasam nyang ban galak geuh. Hana yo geuh keu budé ureuëng Aceh. Teutapi peue nyang teujadi di luar dugaan? Ha? Sungguh hana tasangka, masa seekor serigala berubah menjadi seekor anjing? Ha? Ha. Seekor harimau jantan berubah menjadi seekor tikus yang meukurab. Ha? Ha. Apa geupap ma semacam itu kah? Sungguh sangat berharam jadah sangat. Ha kan? Ha. Sungguh sangat mengecewakan. Ya, ban rakyat Aceh. Sangat mengecewakan ureuëng Aceh. Ha, taharab keu pageue padahai keubeue lam padé. Ha? Kiban cara lagée nyan. Maka jih jinoe ureuëng Aceh ka keucewa. Ha kan? Jadi nyang salah, ha, kon moto. Nyang salah adalah supir. Maka jinoe payah tagantoe supir. Meunyoe hana digantoe supir, moto nyan han ék lé. Ha? Han ék lé rakyat Aceh. Keuteupeu moto nyan curang that supir ureuëng ba. Nyan ban jinoe supir payah gantoe, nyoe peureulée beuramé lom ureuëng ék. Nyan ban teungku-teungku hai. Nyan beuneupatéh, meunyoe hana nyan hana soe ék lé moto nyan, han meunang lé kali nyoe. Nyan ban meuneuteupeu lé droeneuh. Ureuëng Aceh ka seb keucewa. Jinoe ka ikeunal Partai Aceh, Partai PA adalah partai pengkhianat. Padahai kon. Ya, kon. Ha, kon partai pengkhianat. Adalah ureuëng-ureuëng nyang na di dalam PA nyan nyang berkhianat, teungku-teungku. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.